Adeptus rihun resin festeja vitória liuhusi konvoiu motór iha Dili laran, foin ekipa selesaun Argentina derrota Inglaterra ho skor 2 a 1 iha meia finais Copa Mundial 2026, kinta-feira dadeer ne'e. Atmosfera barullu ne'e hahú bainhira árbitru hakotu partida. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, adeptus sira lori ho bandeira Argentina nian, halo konvoiu iha sidade Dili, ho baku buziña, kanta no hakilar slogan apoiu ba ekipa Albiceleste. Atividade konvoiu ne'e hahú husi Jardim Bebora, tuir dalan ba Rotunda Prezidente Nicolau Lobato Comoro, depois volta mai iha Eskola São Miguel nian, no para iha Palásiu Governu oin. Durante trajetu tomak, atmosfera nakonu ho haksolok no solidariedade entre adeptus sira. Enkuantu iha kampu laran, Argentina hatudu organizasaun, dixiplina tátika no efisiénsia iha atake. Liña defeza konsege kontrola jogadór ofensivu sira husi Inglaterra nian, enkuantu iha meiu kampu domina pozisaun bola no kria oportunidade barak. Vitória ida-ne'e konfirma katak Argentina kontinua sai kandidatu forte atu hili troféu mundiál. Hafoin derrota, ekipa Albiceleste sei hasoru ekipa La Furia Roja España iha finál Copa Mundial 2026. Partida ida ne'ebé sei sai kompetitivu no espetadór barak mak hein partida ida-ne'e, tanba ekipa rua ne'e hatudu performa estraordináriu durante kompetisaun tomak. Iha selebrasaun konvoiu ida-ne'e hetan mós seguransa másimu husi autoridade seguransa ne'ebé akompaña movimentu adeptu sira, hodi labele mosu asidente ka perturba ba orden públiku. Maske movimentu transporte sira rame iha área Comoro no sentrál Dili, maibé atividade konvoiu ne'e la'o ho trankilidade no laiha insidente ruma ne'ebé relata. Argentina ofisialmente hakat ba finál Copa Mundial FIFA 2026, hafoin derrota ekipa Three Lions Inglaterra ho skor 2 a 1 iha meia finais. Finál entre Argentina no España sei realiza iha domingu, loron 19 fulan Jullu tinan 2026, iha Estádiu MetLife, New Jersey. Reportajen Nobai Magno ba Televizaun Timor Post.